Хотите быть в курсе новостей о крымских татарах или узнать мнение о политической обстановке и месте народа в обществе? Вам поможет независимая крымско-татарская газета «Къырым». Издание нуждается в поддержке читателя, ведь газета существует на средства от подписки. До 20 декабря вы можете оформить годовую подписку и читать газету весь следующий год. Стоит это всего 1500 рублей. А получаете вы уникальные материалы, которые не найти в интернете. Birinciden biz bilgi tarqatamız. Misal içün, qaysı bir insan içün, bizim tarihiy insan içün ya da tarihiy vaqialar içün yazğanda, biz olarnıñ o qaysı devirde oldı, bu insan qaysı devirde yaşadı hatırlatamız. Pek ciddiy sebep, biz, bağışlarsız, saqınmazdan bu siyaset meselesinen oğraşamız. Çünki biz ondan kelip çıqamız. Sen siyasetnen oğraşmasañ, siyaset sennen oğraşır. Biz kimmiz? Biz nerdenmiz? Bu dünyada bizim yerimiz qanda? Biz qanda ketemiz? Bu meseleler, men belesem, er bir sağlam bizim vatandaşımıznı meraqlandıra. Национальная пресса всегда нуждается в поддержке читателей, и это проблема не только крымско-татарских изданий. Люди в целом мало читают газеты. Сейчас на Къырым подписано чуть более 3000 человек. Основной причиной отказа от подписки называют незнание родного языка. Çerik saifeden ziyade oldımı maqale, onda mıtlaq bir 5-6 söz añlatılmaq kerek. Böyleliknen tilni az bir buçuq bilgen insan özüniñ til bilgilerini ve nutqını eyileştirmek imkân onda ola. Коллектив газеты «Къырым» старается идти в ногу со временем. У издания работает обновленный сайт, страницы в соцсетях, активно ведется телеграм-канал. Там оперативно выкладываются актуальные новости, фоторепортажи, проводятся викторины. Bütün maqaleler telegram kanalımızğa, saytımızğa ketmey. Belki de doğrusını aytsam, anda 30-40 fayızı kete. Çoqça bizim milliy areketnen bağlı, tarihımıznen ve medeniyetimiznen, ebet ana tilimiznen de bağlı. Biz añlaymız, er vaqıt kâğıt gazetni oqumağa bu qolay degil. Şu sebepten biz isteymiz bizim er vaqıt yazılğan abunecilerimizge, bir yılğa yazılğan abunecilerimizge böyle bir bonus yapmağa ve biz olarğa elektron şekilde olarnıñ elektron poštalarına PDF gazeteniñ PDF'lerini qısmet olsa yollaycaqmız. Подписаться на газету «Къырым» можно в любом почтовом отделении или обратившись в редакцию.